Жаңа өзенде қазмұнай газ өкілдері жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, тауар өндірісі мен қызмет түрлерін дамыту мәселесін талқылады. Енді жергілікті мұнай мекемелері отандық өндірушілермен өзара серіктестікті нығайтады. Бұл өңірдегі жұмыссыздық мәселесін шешіп, кәсіпкерліктің көк жиегін кеңейтуге мүмкіндік береді. Жиынға қатысушылар ұсыныстарды қарайтын арнайы шағын топ құру туралы шешім қабылдады. Айта кетейік, қазір қала кәсіпкерлері сырмалар мен шыны пластикалық құбырларды жөндеу, гидравликалық кілтті жалға алу және металл сынықтарын радиациядан тазарту сынды қызметтерді қолға алған.